күнінің қайырлы олсын. Бүгін Қырмыш ғалының 1779 күні. Эфирде «Заман» студияда сізлеріні мен София Блява селамлайын. Анкара Қырымыны Русия қысымы олғанына танымай. Біз Түркия оларак Украинаның егеменлігіне, топрақ бүтінлігіне ве сияси бірлігіне дестейіміз тандыр. Донецк приятынде жібеге яқын зоналарға гуманитар ярдымы келе. Від мешканців Дніпра ми доставили сюди теплі речі, продукти харчування. Здоров үчін бұйук есаплар Київ сәкінлері не япмалы. Дору есапламайлар. Не үчіндір бір ел ішінде ев мейданы деніштіма. Вот поменялась площадь дома. Түркия Қырым ғалына ежбір вақыт танымас. Бұақта Түркия тұшышлер назиры Мевлют Чаушоғлы білдірді. Киевде Украина ве Түркия тұшышлер назирлері көріші вот керілді. Анда Украина ве Түркия ватандашлары мемлекетте ойс гражданлық паспортларынен бары полачақлары ақында аңлашылды. Украина пайтақтында ижзеретінен Түркия тұшышлер назиры Мевлют Чаушоғлы бұлынмақта. Түнеуін о Украина президенті Петро Порошенконен де көрішті. Ülkelerimiz arasındaki ilişkileri daha güçlü projelerle, büyük projelerle ve kararlılıkla derinleştirmektir. O nedenle de her iki ülkenin güvenliği ve istikrarı çok önemlidir. Biz Türkiye olarak Ukrayna'nın egemenliğine, toprak bütünlüğüne ve siyasi birliğine desteğimiz tamdır. Біз анлаштық. Техники жиетін ішні бітірмек керекміз. Үміт етеміз ки бұл анлашма яқын вақытта имзаланыр. Буде підписано найближчим часом. Мевлют Чаушоғлы мәжіліс елбасшысы Рифат Чубаров ве Қырым татар халқы лидері Мұстафа Джемилев іле көрішті. Анда Қырымнен бағлы мәселелер музакере етілді. Мәжіліс рейсі Рифат Чубаров білдірді ке, Түркия тұшышлер назирлік рейсінің позициясы Қырым татарларының темсілжі органның фықырынен келіше. Түркия Джумхуриетінің позициону Қырым Русия тарапынан ішкел етілді. Хақсыз ве Қырым ярымада Украина дәулетінің айырылмажақ бір паршасы оларақ таныла ве танылажақ. Ве гележекте де Түркия Джумхуриеті Қырым татар милетінің хақлары хепсі тарапындан қабыл еттілгеніне чок диққат етежақ. Кремль Анкарадан учаскерні өлдіргенлері үшін ғафу сұрады. Газиантеп шеріне өлген Түрк Айрбиінің бір жеседі кетірілді. Арфекуны Русь авиациясы яңлашып, Сүриеде жәңкілешкен Түрк Айрбиілеріне ұджум етті. Нәтижеде ұчу өлек олды. Он бірі яраланды. Вақия Әлбап шері янында олған Русь ұчағы Түрк әскерлері ерлешкен бинаға қаршы атеш ашқан. Москвада четел парасынену дүнч, яне кредит алғанлар акимиет эвінің жемаат қабылханесінде ерлешіп, ачылық илан еттілер. Олар Малие назирынен көрішмеге істейлер. Тахминен 40 инсан іштырак еткен наразылық акциясы 3-кі күн девам еде. Акимиет бинасы блок етілген, анда башқа кімсені кетчірмейлер. Инсанлар удүнчлеріні рубленің ескі курсы бойынша сай. Мақтыны талап етелер, 2014 сенесі четел парасында кредит алғанларының борджылары екі кереге артты. Мені мәхкемеге дәвет әдмейіп, дәйірімнің сатылу вақында анаштылыр. О вақыт оның фияты 4200-ді. Шымды ісі оны 3800-ге сатмаға істейлер. Мені әртінден білгісі серге чықардылар. Бұндан да ғайры менден 4 миллион сұрайлар. Яңы 7 миллионыны бергеніме бағмадан, банкта 7 миллион сұрай. Үдінч алғалар фікірімізге көре болем үшкіл вазиетінің себепчісі Малие назірлігінің позициясыдыр. Онда санки пара ипотекасы ве біз қабатлымыз. Біз ісе пара ипотекасының проблемлі қысмына алякамыз бар мы дейміз. Ве кімсе ипотекадан зарар көрмеме керек.
Хендмейд харам татарджам, кивдем, учкунлюк, элишлер ярмалыгы кече. Кондитер куюм аллары ве онжаклар арасында озишлераны харам татар устасы Рустен Рустемский бенде тагдим эте. О харам татар орнеклернен яраштырылган шейлерны бекераметтен япылган эвешеларынан тагдим эте. Ярмарка подарков, ярмарка. Бу эрсине кишерген эдие ве элиш ярмалыгы. Мен оли ярмалыкларда иштирак этмеге тырышам. Өз ишимнен өз мәдениетимизни тәкъдим итем. Бүтүн орнеклернин өз маанисы бар. Серджи ве муштерилер бек мирахланалар. Зрителям, покупателям. Кырым татар ержесі Түркенің сесі ярышында Невбетті кесевеге кечті. 4-ші турында Севиль Меметова. Дегер ерже Мегдух Кызылклукнен ғалебе үшін көрешті. Енішні Севиль Меметоваға Уитни Хьюстонның «I will always love you» ері кетірді. Фичун уч дорт бин гривна на тулемелі, кімде бундан да зияде борч топланды. Не япмалы. Юзлерже украинлер бу меселерна музакере етелер. Бу меселена бұзым ұхбелерімізде огренді. Бу пайтақтының районларындан біресінде ерлешкен адей чок қатлы эвдір. Лякин онын сәкенлері 2016 жесенесінің сонки адей чүн алған эцаплардан шашып қалдылар. За двухкомнатную квартиру. Бу айда бізге эсапларны йоладылар. Эки одылы дайрей чун мен 2320 гривны төлемеге мечбурым. 48 квадраты чун бу пек чок. Эта сумма очень большая. Февраль месяц. Кечкен сенасынын февраль айында саяжыларымыз 193 гигакалорийны костерді. Декабрь чун исе олар 400 гигакалорийны костерелер. Э, олар 37 куни чун сайладылар. Лякин бір афтай чун эв 200 гигакалорийны масрафы тып оламаз. Догру эсапламайлар. Не Чундр, бір ел ішінде ев мейданы деништама? Менялась площадь дома. Коммуналь хызмет хадимлернен фықырынже, керчекте евлернен мейданы весіқаларда белгеленген рақамлардан фар кете. Мисалі чун бинанын бірінжі қатында, ядама қызларда ерлешкен муэсэселер умыми қыздыру системасына бақланып, қанунсыз қыздырыла. Яңи олар куланғансы жақы чун евнін ади сәкенлері төлемек кереклер. Бұндан дағары эсаплар артмасының себепчелері қомшылар ала біле. Қыздыруф энергия сайджылары олған дайрелер сайыплері Иралда Киев энергоға есапларынан керчек малюматыны білдірмейлер. Бұл се фиатлар көтерілмесіне кетіре. Коммуналь хызметінің хадимлері есапларынан разы олмағанларға қыздыруфны темін әдіжелерге шикеет әтмеге тевсе етелер. Бұл тешкілетқа ресми шекілде мұраджат етмеге мүмкін ве сізнің іштірағыңызнен есапларыны тешкірмек керек олажақ. Ерлерге чықып, не олғанны бақмақ керек. Жүреслерінің сөзлеріне көре, сәкенің шекетіне 15 күн етінде жеваланмақ кереклер. Егер она жеваланмаған олсалар, о шикайет актыны тізе, ве бұнен берабер темін әтіжеге белгілей. Егер учкун девамында жевап келмесе, махкемеге мұраджат етілежек. Біз лейхамыз шерчебесінде махкемеге шикайетлер тізежекміз. Чокусы жемаат ешкелетлерінің рейслері әмінлер қыздыру үчін бұдек әсаплар сыжақны темін әткен мұйсеселерінің себебінден пейда олды. Эсаплар бір айдан зияде үшін белгіленген, онын үшін олар қанунсыз сайыла. Бұтын эсаплар декабр үшін. Екіншіден сайыжылардан костеровлер сакинлерінің бұлынмамасы вақтында алынған. Ве мен эмінім, егер прокуратура бұны тақиқат етсе, эсаплар сайыжылардан алынмағанны таздықламаға мүмкін. Яқын вақытта антимонополь бірлігінің темсілжелері Киевнің әрбір мемури районында жемаат меркезлеріні вия мақсус аға ачмаға ниетлейелер. Андайсы әрбір Киев сакені келіп, қыздыру үшін әсапларыны тешкере білежек. Евгения Данилова, Лидия Полянска, Ислям Пинка, Виасан Аминов, Заман, АТР.
Бұсатқа азыр олған соңке қабирымыз әдім, әйер атлық күнлерін өтілейміз, көршкенде.